Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing project sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, hayahay, kabarangay, welcome ha aton break time. An Himalung-aw ha Barangay. Adi kami ngan hi Chief Tech Joey, Ate Ruth, an iyo kahampang yana. Huwas it sagaad hit but-ol. Halo-halo. Hin-o dida it nagmemeryenda yana hin halo-halo? Para dumugang sumagaad it but-ol, ano? Ala, ala. Adi kita han aton merienda time. Ha break time. Miyerkules kita ngan Abril 22. Bisan kon nagpabati na an PAGASA, an aton Weather Bureau, pagtaga El Niño. Enjoy ta la yana. Di pa man nagagagtak it tuna. Balitaw. Yupay gad la talaga, ano, it suga hini nga panahon. Eksakto la, danay kita uranon it nga shower early in the morning or early in the evening gihap. Nalilipay it at mga tanom, ano, labi na an mga bag-o nga tulsok dida, an mga duma. Uy, it nga mga nagamulot naman la, nangangalap hit Palawan. Diri la puros kalap, ha? Kinahanglan da magtanom hin saliwan. Although wara pa kit pakakita hin aktual, pero asya man it anak binabati. Anak mga kag-anak. Kinahanglan it nga mga nakikipangalap la, di iyo dida. Talsik naman gud la kamo ini sa saliwan. Nakikipangalap la. Balitaw. Didto ha Dolores talaga gibibilibi ak hit Palawan. Siguro pinupugna, dinidisiplina it kalugaringon para it ngani nga diri ginkukuha, nga di pa magili-gili. It nga diri gin-iikag. Anya na ngani nga pagkadto ha Dolores, Palawan la talaga an ak kinaon, bisan didto han party, an akon luto, Palawan. Pagkauli ko pa, ngadto ha kabugtoan, Palawan da man an akon pangiklop. Asya it ak fan ak fan hit Palawan nga magili-gili. Ayaw la hit maluga. Lugaan. Gunuton, ha? Uy, ma'am. Uy, hi Ate Naomi Doligon Diquiña. Welcome, early bird and the five or six others didi aton live stream. Happy break time, siring ni Ate Naom. Asya it an akon pagluwas. Happy break time, sabaw han silot para han masagaad nga but-ol. That's true. Asya it an akon ininom yana nga lunch time. Pag-uli ko, pareho hin masol an ak ulo, di ak maaram kun ano. Basta, ano la hiya, mabug-at la. Inay! Nga uuyahon na kami hin pangaon. Inuuya talaga, no? Nga pagkita ko dida han lamisa, saka picture nga sabaw hin silot. Nga hin silot pa, siyempre, an unod pa. Ay, siring ko, thank you, my darling. Mahuwas it sul tak ulo hini. Basta akon pa idinuon an baso nga mataghom na dida han akon agtang. Ah, kauupay an feeling. Adi na nagtitinext na hi Ate Mirna. Asya it unahon ta kay 13,000 na didi ka messages ha akon inbox talaga naman. Nalaong, pirmi ga kami nanmamati hit iyo mga programs. Aw, kay wara man ak hit pagdududa, ate. Thanks, siring pa niya hit nga aton chika yana. Kay, sorry la ugaring, kay paglo-load ko pa la. It ak hibubulig hit paglikay hit global warming, it diri paghapil hit basura ha salog. Ayan. Speaking of basura, asya talaga it topic. Oo, nahiuna la hi Ate Mirna. Sige, hatag ko na, ano, an aton chika. Kay maaram ka, kabarangay, yana nga adlaw, in tinatawag nga, wait ha, akon ig-off an akon volume. Tinatawag yana nga adlaw nga Earth Day, April 22, Earth Day. Di ba nag-Earth Hour na? It nga saka oras nga pamamarang hit lights, uga hit ngin gab-i. Han yana la nga Abril naman, yana naman Earth Day. So, ano an Earth Day? Ini in mahiunong, siyempre, han paghirot, pamalandong, siring pa. Reflection. Kinahanglan kita manhunahuna han importansya han aton kalibutan. Wow, may-ada ko hin istorya unina, ha? An usa, ngani duha actually, han mga astronauts han Artemis 2, an pinakabag-o nga satellite or aircraft nga, or space craft nga iginlansar han US or han NASA, National Aeronautics ba adto? Anay, anay, anay. Para di kita magpinanalapang han meaning han NASA. NASA. Basa an akon nahi-type didi, anay. Kay nagwawala ak NASA meaning. National Aeronautics, tama, and Space Administration han US of A. Duha han ira mga astronauts in nagpahayag hin ka-overwhelmed. Iton ba nga, wow, nalisang tala, na-amaze hira han ira kinita o han kabug-osan han ira experience didto ha space, yungod han bulan, nga nagtatan-aw nganhi ha Earth, nganhi han aton kalibutan. Imagine nga, di ba, it aton common dinhi ha Earth, it aton ini-enjoy, ngin aga, sunrise nga view. Pagkakakulop, sunset. Ginro-romanticize ta pa iton, di ba? Iton nga mga view or scenery. Didto naman ha space, hini nga mga taga Artemis 2, an ira kinikita, Earth set. Tikang didi han dapit han bulan, an ira tinatan-aw, an aton kalibutan nga nalubog, natunod, diri an adlaw, kundi an kalibutan. Basta an ira mga sound, dida han ira video, wow, mga sugad la hiton. Grabe an ira feelings, ano, grabe an emotion. Nga, an ira kinikita, diri an golden nga sunset or sunrise, kundi white. Nga glowy white. Asya nga it aton kolor, ano, dinhi ha Earth. Iton nga malamrag nga busag. Ay, Ginoo ko. As juxtaposed, ano, it nga nakakasalipod makunta an kanan bulan ma, ta kay hin gray or dark man la nga luho-luho, pareho it may pimples. So, giupay, dinugang hin ka-emphasize an beauty han Earth from that area, didto ha space. Uni na may paistorya. Maaram ka, Ate Mirna, an usa ha ira nga astronaut, nagsiring nga, kun han hani, han di pa ak nahingangadi ha space, nagdududa pa ak han pagtaga, siring ta pa, greater being. O, luwason ta na la, ano, kay waray man hiya. Nga nagdududa pa hiya nga pagtaga-Diyos, han pagtaga-Diyos. Pero hadto nga iya experience, after that experience sa Artemis 2, believer of God na hiya. Di ba? Wara ko kuno iba nga masabi. Natuo ak nga may-ada Diyos ha pagkayana, natuo na ak. So, ngadi kita naton break time chika. Earth Day, paghirot, pagpreserbar han aton nag-uusaan la nga kalibutan. Kay ini nga inigabawo nga pagtaga mga tawo, ano, nga mga rikohanon, sugad hit mga Amerikano, may hira NASA. Makadamo na hira pag-send hin mga aircraft ngadto ha, mga satellites ngadto ha space para hin prospect, pagbiling hin prospect hin posibilidad ba nga may-ada didto maukyan, labot la hit kalibutan. Inoy. Pagkinarag la nira hin kwarta, ginhimo la han Ginoo ini nga earth para ukyan han mankind. May-ada naman daman niya ginhimo an langit para naman ngin mahuman na it at mga panahon, it at oras dinhi ha kalibutan. It nga pagtaga Mars, isus, di gakit ngadto. Bisan pagsuhulan. Bisan ngani dida ha bulan la, ano. Baga, gipupung-awi. Na-imagine ko ngani, Chief Tech Joey, ngin aadto kunta ak ha Saudi, o bisan ha Dubai, didto hit nga mga gindadayo nga mga disyerto. Sugad di ko kaya. I'm not excited hit pagkadto hit mga disyerto. Pareho ak hit tatakloban, di ak makakahinga. Karuyag ko la it kalibutan nga kahuyon, green. Green it kakahuyan, green daman it kasalugan. Blue skies, blue oceans. Perfect. Tas aada pa it mga hinigugma ha kinabuhi. O, di ba? Thank you, Lord. Kahalabahan at intro. Pero, anay, ha? Lalagid giron ta ini nga Earth Day. nga aton break time chika. Waray ka siya pakakatuon yana. Adi. Para mga karuyag mamalandong bahin han aton koneksyon ha kalibungan, aton environment, huram ta la ini nga kalibutan. Tikang ini nga regalo diin, siyempre, kanan han maghirimo, labaw nga maghirimo o magburuhat an Dios. Pero, huram ta la ini nga kalibutan ha masunod nga henerasyon. Meaning, may-ada ta responsibilidad paghirot hini kay para pa ini han masunod nga henerasyon, para han mga kabataan ta, mga apo, mga anak han at mga apo, apo ha tuhod, apo ha rapadapa, apo ha kon diin pa man. Sanglit, yana nga Earth Day, aton ngahaw igsaad ngan aksyonan nga magin mas maupay nga tagapag-ataman, stewards kita, ano, tagapag-ataman han aton kalibungan. Diri la ini para ha at baya, kundi para ha kabubuwasan hit ngatanan. So, ano it imo guti nga amot para kan Inang Kalikasan yana nga adlaw? Ngan hit ngatanan pa nga mga adlaw. Tama ba it imo paglalabog hit basura? Ka-break time? Natultol ka ba hit basurahan? Maaram ka ba mag-segregate o mag-classify para didi madurunot, didi diri madurunot, didi plastics? Di ba? So, asya it. Diri ka ba utip nga nalabog ka hit basura ha iyo salog? Ha iyo sapa. Sige, asya iton ha, an aton iristorya yana pagtaga Earth Day. Okay, para naton, wow, adi hira labot la kan Ate Nom han San Julian, siring niya, tambal hit masagaad nga but-ol silot. Adi naman dama hi Ate Floria. Hi, Floria. Dida ha, diin ka hat? Floria Pombo Arevalo. Happy break time ha iyo dida. Marinel Grafil Palse. Uy, Radyo Pilipinas, ate, shout out ngadto ha Binuangan, happy break time. God bless. Thank you. Sugad man, God bless you, Marinel. Scarred Heart ha Kuwait. Happy break time, te, ha imo kaupod. Hello, mga ka-break time. Hello, dida ha Kuwait. Rosel Puno, thank you han papuso. Adto kita ha sulat. Mirna Clarito Palines, hi kagawad, happy break time. Ate, nawara an ak cellphone. Wara nakitaa. Asya nga nailiw ak ha im. Recently, ano, diri na ako makapag-message ha imo programa. Yana pa la ako pakapalit. Di pa ako masyado maaram hin nga cellphone. Wow, brand new. Nag-aaram pa la ak. Pabati na la akon auntie, Auntie Mila, didto ha Malaybalay, Malaybalay, Bukidnon. Hi! Mayong hapon didto ha Malaybalay, Bukidnon. Ngan happy birthday. Uy, happy birthday. Para kan Auntie Mila, Malaybalay, Bukidnon. Na-miss ni Nanay Nene an aton programa. Hello, Nanay Nene. Hala, iparok na iton hi Nanay Nene, Kagawad Mirna, hin radyo. Sige, ano, ngadto kita han aton syahan nga pahalipay. Magpipili na la it hi Chief Tech kon ano it uunahon nga pahalipay antes kita mag-commercial break. Adi na an aton una nga tukar. Ayan. Oh, di ba? Kapaligiran. Asya tak pagluwas, ano, Chief Tech, diri kapaligiran. Napapansin. Pero dat kanta, iyong mga kapaligiran. Nahihinay, ano, dara hiton tempo. Pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit na natin paabutin. Upang tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Meron lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalamuyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahong mga ibong gala ay wala na madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi, tayo'y mawawala na. Meron lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Salamat, Miss Onessa, nga kaupay naman la, ano, han iya version or cover han Kapaligiran by Asin. An aton oras, 31 minutos na nakalabayan alas 3. Magbabalik kita. Standby. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are inside the box. There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Thanks, Chief Tech. Adi kita ngahaw ha aton break time. Kateng-an na han aton paypay. Wow, siring ni Ate Mirna, galing ng idol ko talaga kahit anong song. Oh, Miss Onesa, ano, kangina, kataghom na la, ano, ani version han Kapaligiran. Kapaligiran by Asin. Wow, thank God, na-amaze hiya han creation ni Lord. Iya ini reaction han astronauts nga natingala, siring pa han halarom nga Binisaya, na-amaze han ira experience didto ha space. Nahinumdom nga may-ada great God. Uy, Ate Ruth, nasiring hi Ate Mirna, belated happy birthday kan Kuya Teo. Uy, belated happy birthday, Kuya. Kuya Teo Calzado of Llorente. Happy birthday to you. Adi pa, shout out kan Tumo Anabaab Habato, neighbor ni Chief Tech Joey. Tikang kan Ate Mirna han Punta Maria. Aadi pa an iya istorya, ha? Pagtaga break time chika ta. It ak nahibubulig hit paglikay hit global warming, it diri paghapil hit basura ha salog. Udog, pirmi ko it nakakarawat nga im-text about hit aton chika. Ngan, adi pa. It ak paghirot, pagpaso hit kalibutan para hit ak mga apo. Kay it am balay ha Bulo, yadi hit salog. Dapit, pero ha sako la kami nabasura. Ngan butang ha barangay nga komon nga bubtangan hit basura didto. Check dida. O, nabangot na ngani hira hit salog, ha? Didto ha Bulo. Pero isinasako la nira it ira basura ngan ikinakadto hit komunal nga tirukan hit basura hit barangay. Kay siring pa ni Ate Mirna, kairo hit tisunod nga henerasyon ngin magpadayon it global warming. Ngan ayaw kita pagsinunog hit basura kay nakakanipis it hit ozone layer. O, di ba? O, ngan, asya na, nabasa ko na an iba pa. Ayan. Thank you, Ate Mirna. From Punta Maria, ngadto naman kita ha Kuwait. Adi, Scarred Heart. Ate, tikang han ak pag-work didi almost 10 years na. Tak amo nadiri hiya paggagamit hit plastic as much as possible. Kay health enthusiast man in hiya. O, kaupay. Kay bisan pag naggo-grocery ak, kay ako man it nakatoka, nagdadara la ak hin mga cloth bags ngan eco bags. Almost ngatanan nga am ginagamit nga reusable as their way to help, mga reusable, ano, as their way to help in preserving the environment. Kaya pag nauli daman ak ngada, nadadara ko it nga ak habit. May mga eco bags la daman ak ha balay. Asya, para diri malako hit nga mga plastic bags, ano? Kinahanglan may eco bag kay para gagamuloton ngahaw hit sunod, gagamiton ngahaw. Binubunakan, di ba? Ngin mahugaw na, tas piluon, timuson, para hit sunod nga paggamit. Thank you, Scarred Heart, dida ha Kuwait. Happy break time. Regards kan imo madam. Iya madam, nalilipay ngin iya kinikita ini Scarred Heart nga nagsisinayaw hin cha-cha dida ha kusina. Nasayaw hit at mga tukar. Uy, ngay-an, hello, Tess Humphrey. Akon in patod dida ha Dolores ngan didto ha Iraya. And Team Humphrey, hello. Nagkirigta kami didto ha Dolores. Nagkukulaw ngay-an hira Chief Tech hit aton mga programa, labi na hit break time kay nasayaw daman in nga mag-asawa. Taga-UK hi Tim. Hi, Tim. Naririsyuhan ngay-an hiya hit aton break time. And Tess, enjoy dida, ha, ha Dolores. Sulitin an bakasyon. Hi, Crisilda, dida ha may Hakabong. Asya, maupay nga kulop ha iyo dida. Happy break time. Bueno, ngadto ngahaw kita hin usa pa nga pahalipay. Take it away, Chief Tech Joey. Ginhilom ko an pagbati, an basuni nga ak ginhilantos, ahay, an himaya nga testigo han langit. Thank you. Ha guitar, siyempre, Kuya Dodgie Pumasin. Didto ini han ira gig ha usa nga birthday party. Oy, thank you han mga reactors han aton live stream ha akon timeline. Miss Guaps, Georgie, Mirna, ay, Kagawad Mirna, Clarito Palines, Andy Balibalos, didto ha Santa Monica, Oras, ngan Cleto Antolin. Cleto, adto ka ha ira ya, ano, ha Dolores. Bueno, ngadi na kita han istorya. Ada na an picture han astronaut, Chief Tech. Hi Reid Wiseman. Ta iya apelyido, Wiseman. Usa ini hiya nga, an iya term nga ginamit, "I am not a religious person. I am not that religious." Siring niya, "Diri ak relihiyoso nga tawo." Pero nagsiring hiya nga an iya experience didto ha space, nga natatan-aw niya an bulan, natatan-aw niya an kalibutan from the moon or from the vicinity of the moon. Kay wara man hira landing didto ha bulan. Didto man la hira han duok dapit. Siring niya, "There is no other explanation for what I saw and experienced." Waray ko gud kuno mahiesplikar nga iba han akon kinita ngan han akon naeksperyensyahan. When we landed back on Earth, I saw the cross and just wept. Pagbalik ngahaw nira nganhi ha Earth, nakita ko an cross, siring niya, nga nakadait han pinlapin dida han US Navy nga sugad hin, di ba, gintarapo man hira didto ha NASA. May-ada usa nga taga-US Navy nga may pin nga cross dida han iya uniform. Basta kuno pagkita ko hit nga cross, nasiring ini hi astronaut Reid Wiseman, "I saw the cross and just wept." Nahingauraw talaga ako. Well, basta mga overwhelming nga mga eksperyensya, no? Haros di kita nakakayakan, labi na first day hin pag-istorya han experience. Panuro la han iya luha, siring niya. Panuro nga di maesplikar nga feelings. Ginsisiring han iba nga wara pa gin-aktuwal nga pagyakan ini hi Reid Wiseman nga atheist hiya. Although didto han iba nga mga accounts, nasiring nga atheist. It nga diri ba natuo nga may Dios, basta wara la. Na-exist la hiya, buhi la hiya, pero wara niya paghunahuna, mahiunong kunta hit Makagarahum. Pero an iya aktuwal nga yakan, "I'm not a religious person." Pero kuno han iya hingadto ha space, di ko maeksplikar an akon pag-abat, an akon eksperyensya. Ngan han hiuli ko ngan ha kalibutan, pagkita ko han kurus, nag-inuraw ako. Ha iba nga account, nasiring nga na-convert na hiya to Christianity after his trip to moon. Pero, ani, pamati ta daw, adi man iya halipot nga istorya. Hi Wiseman, nasiring, hala. I-ano ko la, didi na la, no, Chief Tech, didi na la. Visit us for a minute. And when that man walked in, I'd never met him before in my life, but I saw the cross on his collar, and I broke down in tears. Like, and when the sun eclipsed behind the moon, I think all four of us, I turned to Victor and I said, "I don't think humanity has evolved to the point of being able to comprehend what we're looking at right now," 'cause it was otherworldly, it was amazing. I'm not An iya pa ngay-an dida ginsasabi nga han nakadto pa hira space, didto han ira aircraft, or spacecraft, I mean, nga grabe an feeling da man an effect ha iya, ngan hi Victor, an usa pa niya nga igkasi astronaut. Han adto na sinising kangina nga Earth set, Natago, natutunod na an kalibutan from their perspective, ano, tikang didi ha amon nga hinay-hinay nga natunod an kalibutan. Kaama dinhi ha aton, hinay-hinay natunod it adlaw. Didto an ira kinita, an kalibutan an natunod, an nawawara. Bisan ngani dida han video, ano, pag han ginkikinulawan ko, hala, siring ko, kalain. Kalain it feeling nga natutunod it kalibutan. Maupay la pagkinulawan it natutunod it adlaw, di ba? Labi yana, uy, napapansin niyo, Chief Tech, ngan ka-break time? Gidadako it adlaw. Diri normal. Gidadako it size nga golden, nga orange. Golden orange. Basta, gidadako yana it adlaw, siguro pa rin harani kita dapit. Ungod man, ano? So, nabasa ko naman somewhere or dida han mga, ano daw, kuan ta lugod ini, tudyon kay maupay ini. Magpatukar kita, makausa pa, ano? Sige. Ano daw la, kay han aton dida player, an duet ni Ate Mirna ngan hi Kuya Teo, Chief Tech. Sige, adi an Like Strangers, ada adto. Strangers, that's what we are. Ayan. Darling, how can lovers pull apart so far? Like strangers, how can it be? Only days ago we loved so tenderly. I love you, truly I do. And I hope deep in your heart you love me too. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before and swear not to be like strangers anymore. Ay. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before and swear not to be like strangers anymore. Ay, thank you. Thank you, Kuya Teo ngan Ate Mirna. Aba, kay kulang na ngay-an kita hin oras, haruha la ba adi nga istorya. Di ba nasabi ni astronaut Reid Wiseman nga otherworldly talaga. Oo, literal ngan hin figuratively, otherworldly an ira experience tikang ha space sa pagtan-aw nganhi ha kalibutan. Spectacular, siring nira. Samtang an mga satellites in nagmamapa han far side of the moon, ini nga upat nga mga astronauts amo an syahan nga mga tawo nga kinita han pira nga mga espesipiko nga parte han surface han moon o han bulan in sunlight with their own eyes. Nga an ira pag-describe han ira experience, otherworldly and spectacular. Makalilisang. Usa pa ngay-an nga ira na-experience, total solar eclipse. Dinhi ha aton, ano, ha tuna, ha kalibutan, makapira na kita hini ha aton lifetime? Siguro nakakapira, nakakaduha, tulo nga paka, aw, di gad naman damo, kay it lunar man it agsob, ano, lunar eclipse. Ngin-gab-i ba it bulan? Asing pa nga hinahaklam hin dako nga isda. Pero iton nga total solar eclipse, didto nira makit-i ha gawas han kalibutan. Ibang klase, siring nira. Hala, total solar eclipse from deep space, seeing the solar corona flare while Earth appeared as a distant crescent. Oh. Oh, wala na ako nagin reaksyon. Makuri esplikar. Adi pa. Early in the mission, an spacecraft, siyempre may hira toilet didto. Hala. Uy, tinig, ah. Ano ini? An vent lines kuno froze. Kumbaga ha ice, kumbaga ha tubig na ice. Ano daw la? Christina Koch famously dubbed herself the space plumber. An babaye nga astronaut, asya hiya an nagtuhay han ira toilet. After fixing the issue, later remarking that being human up here is one of the coolest things about this mission. May mahat notisya, di ba, nga nalupad o naglulutaw-lutaw dida han ira sulod han ira spacecraft, an ira palaman nga, ano pa pala hini? Ano pa daw la an palaman nga popular? Uy, nahuli ako, Ate Ruth, pero nakahabol pa rin, siring ni Ate Inda didto ha Pasay. Uy, maupay, ate, nakalanat ka. O, ano man? May-ada kita last piece. O, sige, siring ni Chief Tech. Adi na, last piece, aton break time, Wednesday. Flow sa mga ahensya ng pamahalaan mula intelligence gathering at operasyon hanggang sa case build-up, prosecution at asset preservation upang maiwasan ang muling pagbalik ng mga POGO sa iba't ibang anyo. Ipinahalaga ang Presidential Anti-Or Huwag kang manalig sa punong bulungan, na ikaw irog ay pinagtaksilan. Pagkat maraming nahihilig lamang sa ating labis na pagmamahalan. Kung ninanais mo pang patunayan na ang pag-ibig ko'y laging dalisay, dibdib ko irog buksan nang tuluyan, sa puso ko'y malasig ang pasintang tunay. sintang tunay, hindi ko lamang pagkita tunay kong damdamin. Thank you, Titos of San Julian. Haroy, hasta hiak nahingauraw, siring ni Ate Mirna, hi Unong han siguro an ak ginsabi nga an video han mga astronauts han Artemis 2, han nakita hira han Earth set. Diri sunset, kundi Earth set. An ak namadama inabat, "Uy, kamamingaw. Talaga nga dugtong it aton kinabuhi hit tuna." Gimimingawi han natutunod an kalibutan, Chief Tech Joey. Gimimingawi. An ak, wow. Iba talaga it attachment, ano, hit kalibutan. Tikang maya kita dida. Tikang han tapo-tapo. Gininhawaan han Ginoo, nahimo nga tawo. Nagkamay-ada kinabuhi. So, ganun na lang an feeling ko, han video la ngani ata. An video nga natutunod hinay-hinay an kalibutan, nasasalipdan han usa nga parte han bulan nga grayish nga luho-luho. Lubak-lubak. Wow, kaupay han bulong-bulungan han Titos of San Julian, siring ni ate, nga nagtinawa hira han ira duet nga hi Kuya Teo. Kaupay han topic yana, siring ni Ate Inda. Uy, Ate Mirna, mag-friend request ha im hi Ate Inda. Nga duha kamo mga singers. Nga duha maghusay. Hala, i-add largo, ha? Aw, ano it, i-approve largo, ha? It pag-friend request ni Ate Inda para ka magchika. Pareho pa na, madamo it iyo ginkakaparehoan. Pareho kamo nahihilig hit pagbasa hit Bible, pag-ampo. Isus, maupay it iyo yana chikahan. Hala, hala, dinhi kita natiklop na han aton programa, Break Time Wednesday. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, admin Boboy Robin. Hiya kan iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Dolores, sentro han 2026 Eastern Visayas Rice Derby Season 5. Gobyerno probinsyal, DA Region 8, nag-aandam na. Nagtikang na an pangandaman para han 2026 Eastern Visayas Rice Derby Season 5 nga pagdudumaraon ha bungto han Dolores, kon diin ginlalauman nga mapapasidunggan an pagpauswag han produksyon hin humay ha probinsya. Gindumara an koordinasyon ha Hicontol Irrigator Services Association Center ha Barangay Gap-ang niyan han Abril 15, upod an mga representante tikang han DA Regional Field Office 8, probinsyal nga gobyerno, munisipyo han Dolores, ngan mga pribado nga partners han nga kompanya. Sumala ha mga opisyal, katuyoanan han Rice Derby nga maparig-on an produksyon hin humay pinaagi han pagpakita ngan pagdemonstrar han kinabag-o nga teknolohiya ngan pamaagi ha agrikultura. Ginhisgutan ha meeting an pag-identify han mga farmer beneficiaries, kahaluag han lugar nga pagdudumaraan han aktibidad, ngan an pondo tikang ha nagkakaurusa nga mga ahensya ngan sektor ngan talaan han implementasyon. Lakip gihap ha ginplano an paggamit hin mga makinarya sugad han traktora, mechanical transplanter, drone para ha pag-spray han pestisidyo, ngan rice harvester agod mapadali ngan mapauswag an produksyon. Ginalauman nga an mga pribado nga partner nga kompanya magahatag hin iba-iba nga klase hin humay o variety ngan abono, samtang an mga benepisyaryo nga parag-uma amo an mag-aasikaso tikang ha pagtanom tubtob ha pagbari. Pinartisiparan an aktibidad han Office of the Provincial Agricultural Services, OPAS, Technical Working Group ngan farmer beneficiaries. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Samtang 1,700 voter registration applications pagtatagdon hit Comelec Borongan ha ERB hearing hit Abril 21 ngada 23 o buwas nga adlaw. Upod ha nasabi nga ihap hin voter registration applications in 541 nga aplikasyon hin mga batan-on nga nag-eedad hin 15 ngada 17 anyos, samtang 217 an ihap para han regular voters. Inabot liwat ha 400 an mga aplikasyon ha pag-transfer o pagbalhin han voter registration tikang ha lain nga syudad or lugar nganhi ha syudad han Borongan. Samtang 185 an ihap han aplikasyon ha pagbalhin han voter registration ha sakob han syudad. Ngan unom in aplikasyon hin pagbalhin ha registration nganhi ha syudad tikang overseas absentee voting. An report igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Proyekto Kabanithan mahatag hin sustenable nga supply hin pagkaon ha mga orasnon, sigon kan Mayor Ador. Usa nga makasaysayan nga pitad para pagpauswag han sektor han agrikultura an pinangunahan ni Mayor Roy Ador pinaagi han pag-implementar han Proyekto Kabanithan. Ini nga inisyatibo in nagtutuyo nga himuon nga produktibo an mga idle lands o mga tuna nga waray kakukultibar, agod magin sentro han supply han pagkaon ha bug-os nga bungto. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan nga balita, President Marcos Jr. nagtambong han religious activity didto ha Manaoag, Pangasinan, kangina han aga. Samtang NTF-ELCAC Executive Committee meeting pangungunahan han aton presidente yana naman nga kulop. Seguridad ngan operasyon han PNP ha Negros Occidental ginpahugtan kasunod han engkuwentro nga ikinamatay hin 19 nga kaapi han New People's Army. 1 milyon han 2 milyones bariles nga inorder han Pilipinas nga oil o lana, aprobado na han mga nasod nga gin-angkatan han aton gobyerno, sigon han Malacañang. Ini an iginsumat ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ha atubangan han padayon nga pagtalinguha han Administrasyon Marcos nga maparig-on an oil supply han nasod. GSIS nag-release na hin 7.3 billion pesos refund para ha 525,000 nga kaapi ha ilarom han Balik Ginhawa. Ha pagsil-ing naman han mga panhitabo ha langyaw, President Donald Trump nagsiring nga iya ig-extend o pahihilawigon pa an ceasefire ha kaatbang an Iran ngada nga matapos an negosasyon. Samtang pito ka tawo in gindakop didto ha London kasumpay hin napugngan nga arson attack kontra hin Jewish community. Ug katapusan nga balita, oil spills o kakarag hin gidadamo nga lana in nakikita tikang ha igbaw o ha space didto dapit ha Iran. Sayang naman, ano, imbis nga naghihingulang, adi lugod nagkaka-oil spill, nakakaragan la an lana tungod hiton giyera. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.